Hoy hablaremos sobre pronombres personales en el idioma quechua. Sutirantikuna. Ñuqa, yo, ñuqa, yo. Daremos ejemplos por medio de pequeñas frases utilizando el pronombre personal yo. Ñuqa. Ñuqa mikuni. Yo como. Acción de alimentarse, del verbo comer. Ñuqa waqani. Yo lloro. Ñuqa runapa wasinpi waqani. Yo lloro en casa ajena. Ñuqa qhatuman rini. Yo voy al mercado. Ñuqa raymipi tusumusaq. Yo bailaré en la fiesta. Qam, tú. Qam, tú. Ejemplos. Qam puñunki. Tú duermes. Qam pukllanki. Tú juegas. Qam mana allin kanki. Tú eres nada bueno. O también se puede referir a lo que está mal de salud. Qam paqukunata purunman qatinki. Tú sigues las alpacas hacia el campo. Qam rusachawan casarakunki. Tú te casas con Rosita. Pay. Él o ella. Pay, él o ella. Ejemplos. Pay yakuman rin. Él o ella va por agua. Pay tantata apamun. Él o ella trae pan. Pay mamanta kuyan. Él o ella quiere a su mamá. Pay raymipi tusun. Él o ella baila en la fiesta. Pay aychasapa saqtata yanukun. Él o ella prepara segundo con bastante carne. Ñuqanchik. Nosotros. Ñuqanchik. Nosotros. Inclusivo. Ejemplos. Ñuqanchik ripukusun. Nosotros nos vamos. Ñuqanchik takikusun. Nosotros cantemos. Ñuqanchik asikunchik. Nosotros nos reímos. Ñuqanchik allinta pukllanchik. Nosotros jugamos muy bien. Ñuqanchik pachata taqsanchik. Nosotros lavamos ropa. Ñuqayku. Nosotros. Ñuqayku, nosotros exclusivo. Ejemplos. Ñuqayku piñakuniku. Nosotros nos amargamos. Ñuqayku kusikuniku. Nosotros nos alegramos. Ñuqayku llamkaniku. Nosotros trabajamos. Ñuqayku raymipi tusuniku. Nosotros bailamos en la fiesta. Ñuqayku watyakuniku. Nosotros preparamos pachamanka. Qamkuna, ustedes. Qamkuna, ustedes. Ejemplos. Qamkuna uyarinkichik. Ustedes escuchan. Qamkuna riychik. Vayan ustedes. Qamkuna purinkichik. Ustedes caminan o ustedes andan. Qamkuna macharunkichik. Ustedes se embriagaron o ustedes se emborracharon. Qamkuna watankichik. Ustedes amarran o ustedes atan. Paykuna, ellos o ellas. Paykuna, ellos o ellas. Ejemplos. Paykuna wañurunku. Ellos o ellas murieron. Paykuna chupita mikurun. Ellos o ellas comieron sopa. Paykuna kaspita pakirun. Ellos o ellas rompieron el palo. Paykuna llaqtaman rinku. Ellos o ellas van a la ciudad. Paykuna pukuchuwan pukllanku. Ellos o ellas juegan con la pelota.